Oke, mari kita tengok kepada topik pembelajaran kita yang pertama untuk hari ini, yaitu keseimbangan daya. Oke, so prinsip keseimbangan daya. Oke, orang dalam katun-katun ini kan, dia tarik dan dia pun tarik. Oke, si apa yang di tengah-tengah nih, dia tidak jatuh ke depan, dia tidak jatuh ke belakang. Kenapa? Sebab forces yang bergerak di arah yang bertentangan nih berada di dalam keseimbangan daya. Sebab si kawannya di sebelah ini dia tarik mungkin force 12 Newton. Terus si kawannya di sebelah ini pun 12 Newton juga. Jadi jumlah force yang bertindak ke atas kawan kita yang di tengah-tengah ini ialah kosong. So kita boleh tengok lebih jelas di sini. Apabila suatu jasad dikenakan beberapa daya, jasad akan berada dalam keadaan keseimbangan jika daya paduan F adalah sifar. Macam yang cikgu sudah mention tadi dengan contoh kita punya kawan 3 orang bertarik-tarik tuh. Daya paduan F. Daya paduan ini maksud dia resultant force. Jumlah semua force yang bertindak ke atas satu objek. So, F1 yang ini tambah negatif F2. Jadi, F1 tolak F2 lah kan. Assuming diorang sama magnitude macam tadi, 1 12 Newton, sebelah pun 12 Newton tapi di arah yang bertentangan. So, kita akan dapat 0 Newton. Objek dikatakan berada dalam keadaan keseimbangan daya apabila objek itu sedang pegun atau objek itu sedang bergerak dengan hal laju seragam. So tidak semestinya objek yang stay still atau stationary sahaja yang dipanggil berada dalam keseimbangan daya, tetapi objek yang bergerak dengan hal laju seragam, contoh macam kereta yang sedang dipandu dengan velocity 60 km per hour gitu. Dia constant je. So itu pun kita panggil dia berada dalam keseimbangan daya sebab kita tengok formula F is equal to ma. Bila velocity constant, kita tahu bahwa A is equal to 0 kan. Jadi kalau kita substitute kosong ke dalam formula ni, kita dapat F pun equal to kosong. So prinsip keseimbangan daya ni dia berkait besar dengan hukum gerakan Newton ketiga. Hukum gerakan Newton ketiga ni mention bahawa jika terdapat daya bertindak pada suatu objek, maka terdapat satu daya tindak balas yang sama magnitude tetapi bertentangan arah. So kita tahu bahwa macam contoh buku ni ya, dia ada dia punya berat kan, affect oleh gravitational force atau daya gravity. Jadi berat ni dia akan ada tindak balas, daya tindak balas yang bergerak di arah yang berlainan dan magnitude yang sama supaya ini buku boleh berada dalam keseimbangan. Itulah yang menyebabkan dia stationary macam ni atau stay still macam ni. Dia tidak topple, dia tidak macam jatuh pergi bawah, pergi atas, sebab dia berada dalam keseimbangan. Mari kita lihat contoh-contoh lain. Ini kereta macam yang cikgu cakap tadi. Kereta ada dia punya engine yang bawa dia move forward. Dia ada daya bertentangan yang melawan itu daya tujah. Contoh macam frictional force atau daya geseran. Dan ini macam yang buku tadi, berat dengan tindak balas. Kapal terbang pun sama juga. Kapal terbang yang
terbang dalam constant velocity. Oke, dia ada daya tuja dilawan oleh daya geseran dengan daya angkat, dengan berat dia dilawan oleh daya angkat, dan menyebabkan dia dalam keseimbangan. So, ini adalah contoh lain kapal terapung di permukaan air. Dia ada daya apungan yang menuju ke atas dan yang melawan berat supaya tidak tenggelam. Oke. Hot air balloon. Oke. Dia pun ada daya apungan yang melawan berat supaya hot air balloon ini berada dalam keseimbangan dan tidak jatuh ke bawah. Oke, objek bergantung pada seutas tali. Oke, contoh macam kamu punya picture frame yang ada di rumah kamu. Dia ditahan dengan daya tegangan tali supaya dia dalam keseimbangan dan dia tidak jatuh ke bawah sebab berat sahaja. Sama juga macam objek yang berada dalam landasan condong macam ni. Dia ada force weight, komponen berat yang bergerak dari depan, dan daya geseran yang melawan supaya dia tidak jatuh. Oke, so mari kita tengok macam mana operasi penambahan daya ni. Kalau dua daya di arah yang sama macam ni, dia punya daya paduan atau resultant force ialah F1 tambah F2 lah. Okay, so contoh F1 sama dengan 5, F2 sama dengan 3. Jadi kita dapat 5 tambah 3, 8. Okay. So, kalau dia di arah yang bertentangan macam ni, contoh sini 5, sini 2 gitu. Jadi kita tambah 5 tambah negatif 2 sebab dia di arah yang bertentangan. So, dia jadi 5 tolak 2 dapat 3. Okay. Tanda positif atau negatif pada nilai daya merujuk kepada arah tindakan daya itu. Okay, macam ni lah. Kanan positif, atas positif, bawah dan kiri negatif. Okay. Penambahan dua daya yang berserenjang antara satu sama lain. Berserenjang maksudnya perpendicular lah. Okay, macam mana kita mau tahu kalau perpendicular macam ni? Jadi, kalau perpendicular, dia punya resultant force atau daya paduan selalu emerge dari tengah-tengah macam ni. Tengah-tengah F2 atau F1. Macam graf. Begitu. Okay. So, boleh kira F dengan menggunakan teorem Pythagoras. Jadi contoh macam soalan ni, kita try buat dia punya langkah kerja. Suatu bongkar kayu dikenakan dua daya yang berserenjang antara satu sama lain. Tentukan daya paduan F. Okay, so di sini juga sudah buat langkah kerja dia lah. So, diagram macam ni. Okay. Then kita guna Pythagoras theorem untuk dapatkan nilai resultant force atau daya paduan di sini. Okay. Cara lain untuk menentukan daya paduan ialah menggunakan kaedah segi empat selari ataupun segitiga. Untuk kaedah segi empat selari, first kita lukis dua force yang terlibat tu. Okay. Then kita buat garis titik-titik untuk
membentuk parallelogram. Oke, dia sama magnitude, sama panjang dengan yang F1 dan F2 nih. So, resultant force yang kita akan dapat ialah yang di tengah-tengah nih. Untuk kaidah segitiga pula, kita guna head to tail method. Oke, contoh macam force yang nih, dia ke arah begitu. So, dia mesti bersambung di tail. Oke, begitu. So, resultant force dia ialah force yang bergerak ke arah sinilah. Oke, kita akan tengok contoh supaya lebih senang untuk faham. Oke, ini adalah contoh untuk segi 4 selari. Oke, first kita ada F1 di sini dan F2 di arah sini dengan angle 45 degree. So, choose a suitable scale. Oke, contoh kamu ambil skala 1 cm sama dengan 2 Newton. So, kamu guna pembaris kamu lukislah. Kamu lukis parallelogram ikut yang ini. Oke, and then kamu buat satu garisan tengah-tengah dan kamu ukur berapa panjang yang ini. Dan convert kepada Newton menggunakan skala yang kamu dapat tuh. Okay, triangle method pula. Okay, ingat head to tail. So, yang ini, dan yang ini ialah yang ini. So, kita mau head to tail. Okay, head to tail. So, resultant force dia ialah yang ini lah. Oke. Sama juga kamu ukur guna pembaris dan convert kepada skala yang kamu pilih. Oke, so dia punya nilai ialah sini 6.1 cm. Sini sini pun sama juga 6.1 cm.